Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Handika Rahman, wartawan Tribun Cirebon.com di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat. Pada kesempatan ini saya sedang berada di SDN 2 Sukadana, tepatnya di Kecamatan Tukdana, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, di mana sekolah dasar negeri ini diketahui ambruk ya. Atap kelas roboh hingga sudah jadi puing-puing. Terlihat ada sejumlah kelas yang mengalami hal tersebut, di mana total ada 1, 2, 3, 4 ruangan ya yang atapnya ambruk atau jebol. Ini bisa kita lihat kondisinya, di mana genteng-genteng sudah berserakan di lantai, dan ini tampak kerangka dari atap ruang kelas ambruk ya dan ringsek. Kondisi ini terjadi saat hujan deras disertai angin kencang yang terjadi pada Sabtu 6 Juli 2024 kemarin, di mana memang hujan turun cukup deras dari pagi hingga malam hari, nyaris di seluruh wilayah di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, di mana hujan tersebut turut merusakkan rumah-rumah warga berikut dengan fasilitas umum. Dengan total hingga saat ini tercatat oleh BPBD Indramayu ada sebanyak 15 bangunan yang mengalami kerusakan. 12 diantaranya merupakan bangunan rumah warga ya, dan sisanya merupakan fasilitas umum. Salah satunya adalah SDN 2 Sukadana di Kecamatan Tukdana, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat. Ini bisa kita lihat dari pihak dinas pemerintah daerah juga sudah turun ya ke lokasi kejadian dan melakukan evakuasi dari genting-genting yang rusak atau diturunkan ya genting-genting agar tidak ada korban selanjutnya. Kalau sekolah di mana? Bukan buru-buru minta lagi dong. Minta apa nama? Baik, mungkin sekian laporan langsung dari wartawan Tribun Cirebon.com, Handika Rahman di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat. Selamat siang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.